Abanyefeso 5 5:15 5:15 havuga ngo nuko mwirinde cyane uburyo mugenda, ntimugende nk'imburabwenge ariko mugende nk'abanyabwenge. Haleluya. Mukoreshe neza akaryo muronse kuko iminsi ari mibi. Haleluya. Iminsi ni mibi, nico gituma dukwiye kuba abanyabwenge, twige kugenzura ibihe tugezemwo. Ibimenyetso abayuda basaba, nagenda babwiye uno munsi hari abantu basaba ibimenyetso gusumba Kristo Yesu. Hari abantu bihutira cyane ibitangaza kuko abayuda bari bamubwira bati twemeze ko uri umwana w'Imana, twemeze, tubwire, twemeze. Barabahinga cyane mu bintu byo kugenzura. Mbwa Yesu arababwira ngo nuko urufi rwamize Yona rukamazamwo iminsi 3 n'amajoro 3, niko n'umwana w'umuntu azogera. Ariko arababwira ngo muzociga urubanza rusumba urw'abandi, kuko abinenewe bobo barumvirije Yona arababwira ubutumwa barihana. None usumba Yona ari ngaha, nimuriko mwumviriza ubutumwa bwiwe, kuko ubutumwa bwa Kristo Yesu, nyenda babwira shengera ry'Imana, ubutumwa bwa Kristo Yesu ntibwari ubutumwa bwo gucakira amamodoka. Oya, ubutumwa bwa Kristo Yesu ni mwasoma muri Matayo avuga ngo guhera none Kristo atangura kwigisha ngo nimwihane kuko ubwami bw'ijuru buri hafi. Ubwo nibwo butumwa Yesu yazanye, ni ubutumwa bwo kwihana, ubutumwa bwo kwezwa. Haleluya. Abayuda birabagora kwakira ubwo butumwa, basaba ikimenyetso. Uno munsi mw'ishengero ry'Imana turafise abantu bakurikira ibimenyetso gusumba ubutumwa bwo kwihana, badashaka kwezwa, badashaka gutunganywa, bakurikira ibintu. Nico gituma uno munsi bakozi b'Imana dukwiye kwirinda ubutumwa buyobeza abantu, bubabwira gusa ibyo guhezagirwa, ubutumwa babwira ibyo gucakira. Nimuze tubwire abantu ubutumwa bwo kwihana, bwo kwezwa, kuko Kristo ari hafi. Ijuru ni ry'abihanye, ijuru ni ry'abejejwe, ijuru si ry'abafise. Umviriza, twaje ataco tuzanye, tuzosubira mu nda y'isi ataco dutwaye. Ntaco uzotwara hariya, ariko hari ico uzotwara: ibikorwa vyawe, ibikorwa vyo kwihana, ibikorwa vyo kugororoka. Ivyo nivyo uzotwara. Nico gituma dukwiye gusuzuma ibihe. Iminsi ni mibi, twirinde ubutumwa atari bwo. Mwino minsi ya nyuma, iminsi y'iherezo, ubutumwa buyobya intama z'Imana.